بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. بدي درس عقيدة درس الإمام الطحاوي رحمه الله أهل السنة والجماعة فشخنغة يهو يأكو حج أو كيف تزقري خورا بسبب ياز منزلي بسبب خجورا نوبة تسكوان سجدا دك تتغزجنا عاجز وقت كشنة كشنة دك سكورم جاو قيت خجاج دك نقصت غزك وجنورا أو دك كوجت أو كوزك تخاوي شتسي دك زك خن خوي راشي درسكوام يقول جادر قبلا جز غاز اسمنو جز بجهم جناح كل جامع جناح حلال جامع آمة يعني يا أمر لجميجي أبي أرى رحم حرام جا يا أرى رحم حلال جا شيو جناح شو بتر جناح بتر إداني مزود زو قديم إذا تأخذني مع سامة جناح زري جا قديم مش حاجة دين يجم دين مجاوة جدا أبريوة يجم ده يجم ده جناح زري جا مش حاجة دين يجاوة جدا أبريوة ست كده جناح مي دين مولي مشورة مبغري مجرد اسمه خوارج معتزلة زكراهم يشحو تفهمي أبلغ جاي لج خابز جناح خمس شكر تفهمي لجامة أبجدين يجاوة جدا أبريوة سالم عدر جفات يفا يا تغوا يا زينة يجا إن وجا مش جناح حشوة قطاع مش شكر تفهم قاعدة عدم تيوبا وخوارج همزانجو تفول دينهم يجاشا أو أهل السنة والجماعة ما كود يكتجيا مدى تفهم تفول الدين يجاو أبهم تيوبا وجبن شحاجة أبز يقول يغسل شنو سيدي غسنر ميزا بنا حشكوي لجر حلل على رحم حرامي مجاو إذا ودو يكتو شتن مثلا قري غجر الطحاوي رحمه الله دريوة أقفي غوبجار مثلا حدد الشوية تدلتاوار يا مرا لحم حرام يزا جئين يا مرا لحم حلل يزاش جئين أرى إيه زميش حتى يوكا شريت يا نواش حتى يوكا شريت سا لحم حلال شجاع شيو سستي وامر حرام أمريو يا مدري عم يتيوكا وددو شيء خدتي وقال حلال خدتي وقال لحم حرام جاء شيء هذا متى ذا حديث شاء يا عليه الصلاة والسلام وبعد جاء وعتج سسي أمتهم قال فجنو تف كب زينر حلال الشاء حرير تاني شوا مشخوق شوا مثال حلال الشاء فادر حلال الشاء متى مسا ورد ست خزرت شو عم تسمع غاسبها مسا هرجي حلال الشاء شيء جمع حديث مرة دد زكت الطحاوي شو حلال لقطة تاني شو يمرة زك وده همرة زك ومده خبر مزلاش تزيخ ومدورا مع حديث مزيقو غيش مرة دد زكاة مرة زك وده هذا ديجم دي مبهم حرامر حلال يا جوا أرزر حرامر يا جوا بتري دانيجي يا خش ورا يا لج ورا يا لج غمجة حلال لقعة تودو يا صورة أرى بغراكار سالم عبرجة ابن حجر ابن تيمية مثل غلط أنا وزيك فيمي يسألوا دوار زرز بغراكار ديجم ديسي أمتهم قفجن السجية يا بجا دين ماري وش جيم أججة يسأل هم تقبلوا أما خار مب يا أخمرة دز زكاتنا يا أخمرة زرز الخار من نواجو زرشته تمام راجي قشخونغا تيوهاو цӏыхум хьэрэмыр хьэлэл жиӏэнымрэ и фӏэщхъуныгъэр тэмэм пэтрэ а хьэрэмыр илэжьу, а зэрилэжьым щхьэкӏэ ар уэ уеплъу щытмэ, мыр мыбы игъэхьэлэлуращ жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏ. Мис мыхэр апхуэдэура. Псалъэм и хьэтыркӏэ фадэр ерыщу зыӏурылъ цӏыхум мыр мыбы егъэхьэлэл жыпӏэ хъуну зы лъэныкъуэкӏэ. Ауэ абы къибгъэкӏыр диным йокӏ жыпӏэураӏым. Атӏэ сыт гуэныхьышхуэ елэжь жыпӏэура мис мы хьэдисри апхуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ мис апхуэдэу зыгуэр хьэлэлу къыщалъытэм и дей, хьэрэм гуэр хьэлэлу къыщалъытэм и дей, мис а хьэрэм жыхуэтӏэр, а гуэныхь жыхуэтӏэр зэхэкӏауэ, абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр зытехуауэ, Псоми ящӏэу, псом я дей, псори абы щыгъуазэу щытын хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ фадэм и ӏуэхур зэхэкӏауэ щытщ. Фадэу чэф узыщӏ фадэ дыдэм теухуауэ ар зэхэкӏащи, абы теухуауэ зыгуэр зыукъуэдийр абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Зинэри ара, дыгъуэнри ара. Ауэ зы щӏэныгъэлӏым хьэрэм жиӏэу, адрейм хьэлэл жиӏэу. Е зы щӏэныгъэлӏым хьэрэм жиӏэу, ауэ хьэрэм жиӏэм нэгъуэщӏ лъэныкъуэ гуэркӏэ е и зы лӏэужьыгъуэ гуэр теухуауэ хьэлэлу щытынкӏэри хъуну. Мис абы теухуауэ ар хьэлэл жызыӏэм, ари диным икӏащ жыпӏэ хъуну? Ар апхуэдэу жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы щытмэ хьэлэл жызыӏа щӏэныгъэлӏхэм я еплъыкӏэм тету жиӏауэ абы хуэхьын хуей ӏэмал зэриӏэкӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ набиз жери щыӏэ. Хэт ищӏэрэ набизыр зиӏысыр? Набизыр ар хъурмэр, хъурмэри зиӏысыр дымыщӏэнкӏэ хъуну, а? Финикра зи гугъу тщӏыр. Хъурмэр псым хадзэри, зэманкӏэ холъри, къэкъуэлъэн щӏедзэ. Ара? Фадэ мэхъу. Дэ феплъа? А? Дэнэ щыпщӏэрэ убладить ищӏэм? Хъурмэр псым хэбдзэмэ, къэкъуэлъэн щӏедзэ зэман дэкӏмэ. Чэф уищӏыну, куэдрэ псым хэбгъэлъу щытмэ, уефэу щытмэ. Ауэ абы ущищӏыну куэд, куэд уефэу щытмэ. Е куэдрэ хэлъу щытмэ. Сытми мис апхуэдэу езым занщӏэу чэф узэримыщӏым щхьэкӏэ, е чэфым занщӏэу чэф уищӏыным зэрынэмысым щхьэкӏэ, ар зыгъэхьэлэл щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Иджысту махъсымэ жыхуаӏэр адыгэм яӏэ, абы зыгуэркӏэ ещхьщ. Мис ар хьэлэлщ, жеӏэ цӏыхум. Аращи, уэ фадэр хьэлэл жыпӏащ жыпӏэу зебдз хъуну абы? Хъунукъым зебдз, абы щытмэ, мыбы бгъэдыхьэкӏэ гуэр иӏэ. Е рибам теухуауэ, рибар ахъшэ телъхьэм лӏэужьыгъуэ ӏэджэуи зыхедз дэ. ӏэджэуи зыхедз, языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм мыр абы хиубыдэ, мыр абы хиубыдэ жауэ ӏэджэуи зыщхьэщах. Аращи, Абыхэм ящыщ зыгуэр хьэлэл цӏыхум жиӏауэ щытмэ, абыкӏэ занщӏэу диным къэбубыду ибдз хъунукъым, ипш хъунукъым. Сытми, гуэныхьым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр псори зэтехуэу, зэакъылэгъуу щытын хуей, армырауэ мис апхуэдэ зэтемыхуэныгъэ къызыхэхуахэм теухуауэ цӏыхур дин ипшынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нэгъуэщӏ дэрс кӏуам къыхэдгъэща, мис апхуэдэу гуэныхьышхуэкӏэ диным уримыш пэтрэ гуэныхьышхуэ теухуауэ е еплъыкӏэ зыбжанэ хэзагъэ пэтрэ итӏани езым жиӏэм къызэрытемыхуэм щхьэкӏэ иригъэлейуэ цӏыхур диным изыш цӏыху щыӏэ. Ар Ахьлу Суннэ уал Джэмаам ящыщ пэтрэ, яхэт пэтрэ, а фӏэщхъуныгъэм тет пэтрэ, итӏаникӏи езым и щхьэзыфӏэфӏыныгъэ хилъхьэу цӏыхур диным изыш щыӏэщи, мис абы егъэлеяуэ дыхуэсакъын хуейщ жери, ар Ибн Абил Изз къыхигъэща. Цӏыхум гуэныхь гуэр щилэжьым и дей е щыу, е нэгъуэщӏу къыгурыӏуауэ, е абы теухуауэ къэкӏуа Къурӏэн суннэр зэхимыхауэ, е зэхихами нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърихауэ. Мис апхуэдэу щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэщи, занщӏэу къепхьэжьу абы джаур цӏэ фӏэпщ хъуну. Цӏыхум жиӏэр джаурыгъэ пэтрэ жызыӏэр джаур хъуӏым жиӏэра. Абы щытмэ ар жызыӏэм щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэнкӏэ мэхъу. Абы и щапхъэу Ибн Таймие рахьимэхуллах куэдрэ къихь щапхъэу, сэ куэдрэ къахуэсхьу щытащ, жери езым жиӏэжа. А тэкфир щӏыным теухуауэ цӏыхур згъэгузэвэн, згъэшынэн щхьэкӏэ мис а ягъэсыжыну уэсят къэзыщӏыжар куэдым дей къахузохь, жиӏэу щыта Ибн Таймие рахьимэхуллах. Мис абы ищӏар джаурыгъэ пэтрэ итӏани къызыхиха, щӏэныгъэншагъэу къыхиха е абы теухуауэ къэкӏуар лъэӏэсатэкъым. Е ӏуэхуфӏ куэд, ӏуэху дахэ куэд бгъэдэлъти, мис ахэр и щхьэусыгъуэкӏэ Аллаху Теала къыхуигъэгъуну ауэдэу, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ зэриӏар, ауэдэ гуэныхь зэрилэжьар жери къыхощ. Мис ар ди нэгум щӏэтын хуейщ щыгъуэкӏи. Адэкӏэ, цӏыхур диным икӏауэ къэплъытэн папщӏэ ӏуэхур бгъэдэлъхьэн хуей. ӏуэхур бгъэдэлъхьэн хуей, ӏуэхур бгъэдэмылъхьауэ, ӏуэхур зэхэмыкӏауэ, ауэдэ гуэр фӏэпщынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар дунеягъэм теухуауэ щрет, ар ахърэтым теухуауэ щрет жаӏэ. Дунеягъэкӏэ тезыр гуэр цӏыхум теплъхьэ хъунукъым, ӏуэхур хузэхомыгъэкӏауэ. Моуэ блэжьар джаурыгъэщ, моуэ блэжьар мыращ, жыпӏэу хузэпкърыпхыу итӏанэ къыщыкӏэлъыкӏуэн хуейр хьэзабыр, е тезырыр. Ахърэтми ауэдэ дыдэ Аллаху Теалэм цӏыхур илэжьар щӏилэжьар имыщӏу зыри кърищӏэнукъым. Амырауэ псалъэм и хьэтыркӏэ балигъыпӏэ имыувэу Аллаху Теалэм и пащхьэ ихьэжа сабийм сыт хуэдиз гуэныхь имылэжьами, абы теухуауэ жэуап ихьыну. Е акъыл зимыӏэ, акъылыншэ, балигъыпӏэ иува пэтрэ итӏани акъылыншэ, абы и жэуап ихьыну. Е зылъэмыӏэсар диныр, диныр зылъэмыӏэсар. Ари ара, сыт жиӏэр Аллаху Теалэм, дэ зыми гӏэзаб едгъэшэчым, лӏыкӏуэ яхуэдмыгъэкӏуауэ жери. Япэщӏыкӏэ лӏыкӏуэ егъакӏуэри, лӏыкӏуэм бегъымбарым ӏуэхур яхузэпкърехри, абы иужьыжкӏэ ныкъуэкъуэныр я ныкъуэкъуэныр пищу щытмэ, итӏанэ гӏэзабыр къащытрилъхьэр. Аращи, ӏуэхур зэпкърыхын зэрыхуейр ар щыӏэ, ауэ зэпкърызыхынур щэ? Ар хэт? Ар къады щӏэныгъэлӏ ӏуэхум хэзыщӏыкӏ, Къурӏэным хэзыщӏыкӏ, суннэм хэзыщӏыкӏ, диным хэзыщӏыкӏ. А цӏыхур епсэлъэфын, а цӏыхум ар бгъэдэзылъхьэфын. Бгъэдилъхьэнур икӏи езы Къурӏэным къыхэхыжауэ, суннэм къыхэхыжауэ, акӏэ а цӏыхум езым и бзэкӏэ къызэрыгурыӏуэжын хуэдэу, нэхъ зэрылъэӏэсын хуэдэу, мис апхуэдэу бгъэдэлъхьэжауэ щытын хуей. Ауэ ӏуэхур гурыӏуэгъуэу зэпкърих пэтрэ, ӏуэхур гурыӏуэгъуэу бгъэдилъхьэ пэтрэ, итӏани къызгурыӏуэкъым сэ мыр жызыӏэ щыӏэ. Къызгурыӏуэкъым сэ схузэгъэзахуэкъым, жиӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Аллахь Тэхьэлам и закъуэ узыхуэлэжьэн хуейр, узыхуэпщылӏын хуейр жыбори, мобы мыбы и щхьэщэ хуэщӏ мыхъурэ, жиӏэ псалъэм и хьэтыркӏэ. Хузэпкърыбох. Аращ, къызгурыӏуэкъым, жызыӏэ. Хьэ мыхъурэ, жи мыбы. Хьэ мыхъурэ. Мис ар къыбгурыӏуэн хуейр, мис ар шэртӏу щыт. Абы щхьэусыгъуэ имыӏэжын щхьэкӏэ. ӏуэхур гурыӏуэгъуэ пэтрэ, нэрылъагъу пэтрэ, ауэ итӏани нэсым, и акъылым апхуэдизкӏэ шейтӏаным зэблишащи, зэблихуащи. Дауэ феплърэ фэ? Зыуи феплъа? Зэуэ тегъэкӏуэта нэхъыфӏщ фэрэ. Ар хэтщ, а зэманри хэтщ, нэгъуэщӏри хэтщ, абы ауэ итӏани икӏи къызгурыӏуэкъым жи. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Ар абы къыгурыӏуэну шэртӏу щыткъым жаӏэр. Шэртӏыр бгъэдэплъхьэнра гурыӏуэгъуэу? Гурыӏуэгъуэу бгъэдыболъхьэ. Цӏыху губзыгъэм, шейтӏаным зэблимышыпауэ щыт цӏыхум къыгурыӏуэну щыт ӏуэхугъуэм мис ауэдэу бгъэдыболъхьэри, ара абы нэхъыбэ уи пщэм дэлъ. Абы иужьи ныкъуакъуэу щытмэ, абы зыри пхуещӏэнукъым, езым и цӏэр зыфӏищыжурэ Аллахь Тэхьэлам зэригъэзэхуэжын абы и ӏуэхур иужькӏэ. Ауэ дунеягъэкӏэ дэ дызэрыдекӏуэкӏыну зэхэкӏауэ щыт. Ауэ ӏуэху гурыӏуэгъуей щыӏэ пэж дыдэу. Цӏыхур зыгуэрым есауэ къэхъуамэ, зыгуэр ипэ иту бгъэдалъхьамэ, а щӏэныгъэм нэхъ тещӏыхьауэ, мис а аль-асма уас-сифат Аллахьым и цӏэ лъапӏэхэм, и сыфатхэм теухуауэ, ахэр тӏэкӏу гугъущ дэ цӏыхум къыгурыӏуэну. Нэгъуэщӏ зыгуэр зэхихауэ щытмэ, абы теухуауэ. Мис къыбгурызгъэӏуа, мис бгъэдэслъхьащ, жыбоӏэ. Абы сэ къызгурыӏуэкъым, жиӏэ. Сэ къызгурыӏуэкъым, схузэгъэзахуэ. Ауэдэу щхьэ щытын хуей ар? Мыдрейм хуэдэу щхьэ щытын хуэмейр? Мис абы и ӏуэхур нэгъуэщӏщ, абы теухуауэ диным икӏащ, диныншэ хъуащ, жыпӏэ хъунукъым, жаӏэ. Мис а пэж дыдэу гурыӏуэгъуейуэ щыт ӏуэхугъуэм теухуауэ. Ар зэщхьыр нэгъуэщӏ упщӏэ гуэр щыӏэ. Лазимул мэзхэби лейсэ би мэзхэб жаӏэ. Цӏыхум зыгуэр жеӏэри. Иджы ауэ жыпӏам мис мыри къокӏыж, мис мыбыи ухуешэж жыбоӏэ. Сэ ар къизгъэкӏакъым абы жеӏэ. Сэ а узыхуишэжым сэ си ӏуэху хэлъым, ар уэра абы къизыхар жеӏэ. Хьэуэ, ар абы ухуешэж, ар абы къокӏыжри, мис а къикӏыжым теухуауэ джаур уохъу жыбоӏэ. Ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэ щыӏэщ. Ауэ ар тэмэмкъым. Цӏыхум занщӏэу и псалъэм къикӏра, адэкӏэ зыхуэкӏуэжра, е зыхуишэжра, е зыпыпщӏэжра абы зэлъытар. Ар аращ. Мыкӏэ къыхигъэщатэр цӏыхум нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщу щытмэ, гуэныхь илэжьауэ щытмэ, дапхуэдиз гуэныхь имылэжьами, абы и зэран къикӏынукъым жытӏэу, мыдрей лъэныкъуэм икӏи едгъэлейкъым. Жеӏэрикӏи, Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр модрейми мыдрейми икӏи щымыщу я кум зэрыдэтыр къыхигъэщу ара Ат-Тӏыхьауи рахьимэхуллах, ар куэдым дей къыщыхыдогъэщ. Мыбдей теухуауэ щрет, аль-асма уас-сифатым теухуауэ щрет, сытым теухуауэ Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр и кум дэтщ. Адрей ӏуммэтхэм ебгъапщэу щытмэ, муслъымэн ӏуммэтыр и кум иту зэрыщытым хуэдэ дыдэу, муслъымэн ӏуммэтым и кӏуэцӏкӏэ Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр псоми я кум дэтщ жаӏэ. Ар дауэ зэрыдэтыр жыпӏэмэ, мис щапхъэхэр куэду щыӏэ. Адэкӏэ, аргуэру мис а и кум зэрыдэтыр къригъэлъагъуэу Ат-Тӏыхьауи рахьимэхуллах зыгуэр къыджеӏэ. Цӏыхур цӏыхуфӏу щытмэ, иман бгъэдэлъу цӏыхуфӏу щытмэ, муӏминхэм ящыщу щытмэ, абы теухуауэ гугъэ диӏэщ, жиӏэ. Гугъэ диӏэ Аллахь Тэхьэлам къыхуигъэгъуну, гущӏэгъу къыхуищӏыну, и гущӏэгъумкӏэ жэнэтым иригъэхьэну, жиӏэкӏэ. Ауэ пыупщӏауэ жытӏэкъым ар жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу, икӏи дыукъуэдиймэ, абы и кӏэухыр дахэ хъунущ, абы теухуауэ умыгузэвэжми хъунущ жытӏэу, ауэдэу дыбгъэдыхьэкъым, жиӏэ. Атӏэ цӏыхур цӏыхущи, дапхуэдизу цӏыхуфӏу щымытами икӏи и кӏэухыр Алыхьра зыщӏэ зэрыхъунур икӏи зы теухуауэ зыри букъуэдий хъуну. Абы и насыпщ, ар ехъулӏа, абы псори хуэдарэт, нэгъуэщӏарэт жыхуаӏэ, ахэр тӏэкӏу щхьэгъэпцӏэжу щытщ. Мыдкӏэ зыкъыдогъазэри муӏминхэм ящыщу гуэныхь нэхъ зылэжьыр. Гуэныхь теухуауэ езыгъэлейхэм догузавэр абыхэм теухуауэ. Я гуэныхьыр къахуигъэгъуну дахуолъаӏуэ. Дахуолъаӏуэ щыжиӏэкӏэ, муслъымэнура ахэр икӏи гуэныхь ялэжь пэтрэ уахуолъаӏуэ я гуэныхьыр къахуигъэгъуну. Мымуслъымэным ухуиткъым тӏэ ухуэлъэӏуэну и гуэныхьыр къыхуигъэгъуну. Аращ. Ухуит. Уэ сыт узэгупсысыр? А? Мымуслъымэным иман зыбгъэдэмылъым, я Аллахь, мыбы и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу жыпӏэу ухуэлъэӏуэну ухуит? Лӏэужь ухуимытыр. А? Аллахь Тэхьэлам абы къыхуимыгъэгъуну езым игъэува ауэдэ. Тобэ къимыхьыжамэ. Уэ зэхъуэкӏыж ауэ бгъэувар. Жыпӏэ хуэдэура? Ара? Тэмэм, ауэдэу улъэӏуэну. Муӏминхэм ящыщу гуэныхь зыбгъэдэлъхэм дахуолъаӏуэ икӏи догузавэ, ауэ я гугъэр хедгъэхыжкъым. Я гугъэр хедгъэхыж. Ани ауэдэ гуэныхь щывбгъэдэлъкӏэ фэ Алыхьым къыфхуигъэгъуну, жэнэтри фигъэлъэгъуну, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ диӏэм, жиӏэурэ. Иджы мыр мы бгъэдыхьэкӏэр цӏыхум нэгъуэщӏхэм ятеухуауэ и закъуэкъым, атӏэ езым и щхьэ теухуауэ апхуэдэ дыдэу гупсысэн хуейщ цӏыхур. Езым и щхьэ теухуауэ икӏи ӏуэхуфӏ къехъулӏэу Алыхь Тэхьэлам къабзэу бгъэдэту езым зыкъыщыхъужу щытмэ, гугъэ хъуну. Жэнэт ӏыхьлы хъуну. Хуит-тӏэ гугъэну, щыгугъыну хуит-тӏэ. Ауэ пыупщӏауэ сэ сыхъунущ жиӏэу иукъуэдий хъуну. А, абы нигъэсу щытмэ, абы нигъэсмэ псори, псори игъэкӏуэдыжа жыпӏэ хъуну, псори игъэкӏуэдыжа. Мыдрей лъэныкъуэмкӏи цӏыхум гуэныхь къыӏэщӏощӏ. Абы икӏи Алыхь къысхуэгъэгъу жиӏэн хуей, гузэвэн хуей, ауэ и гугъэр хихыж хъуну. А, сэ мыуэдэ гуэныхь сиӏэу Алыхьым къысхуигъэгъунукъым, жиӏэу. Аращи, мыр цӏыхум и щхьэ теухуа, нэгъуэщӏ цӏыхухэми ятеухуа. Итӏанэ а гугъэ жыхуиӏэр е шынагъэ жыхуиӏэр цӏыхур цӏыхуфӏ пэтрэ итӏани икӏи гузэвэн хуей, итӏани шынэн хуей жаӏэ. Цӏыхуфӏ пэтрэ, ӏуэхуфӏ илэжь пэтрэ шынэн хуей. Абы и делилу Абу Бэкр радиаллаху анхум жриӏа къахь щӏэныгъэлӏхэм Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам нэмэзым и кӏэм и дей мыр щыжыӏэ жиӏэрикӏи. И кӏэм деж жиӏэр къыхэкӏа иужькӏэ хьэмэрэ сэламым и пэ. А? Тӏури къиубыдӏэ. Нэмэзым и кӏэм сэлам нэужьри къеубыд, сэламым и пэри къеубыд. Аращи, тӏум и деи щыжыпӏэ хъуну ара абы? Аллахумма инни заламту нафси зулман катира, жиӏэр. Уа ла ягъфиру зунуба илля ант фагъфир ли, жиӏэр. Я Аллахь, сэ си щхьэ лей куэду есхыжа, гуэныхьхэри уэр нэмыщӏ нэгъуэщӏым зыми игъэгъукъыми, я Аллахь, къысхуэгъэгъу, жи, мис апхуэдэу елъэӏу, Аллахь Тэхьэлам. Ар зыжриӏэр хэт? Абу Бэкр, мы уммэтым, Пейгъэмбарым, алейхи сэлату уэсселам, иужькӏэ къакӏуэ цӏыхура фӏагъкӏэ. Ара пэтрэ лъаӏуэщ, къысхуэгъэгъу жыпӏэу. Си щхьэ лей есхыжащ жыпӏэу. Абы щытмэ, цӏыхур цӏыхуфӏ пэтрэ цӏыху къэскӏэ езым и гуэныхь гуэр иӏэжщ, езым и цӏыхуфӏагъэм елъытауэ. А, мыдрейм цӏыху къызэрыгуэкӏым и дей щыгуэныхь цӏыкӏуу, ауэ ауэдэ цӏыху хэӏэтыкӏам и дейкӏэ гуэныхьышхуэу щытынкӏэри хъуну. Абы и увыпӏэм теухуауэ, е цӏыхухэм щапхъэ къызэрытрахым теухуауэ, е цӏыхухэм щапхъэ яхуэхъун теухуам теухуауэ, мис апхуэдэу нэхъ ину хуитхынкӏэ хъуну цӏыхухэм япэ ит цӏыху. Аращи, гуэныхь цӏыху пэтрэ цӏыхушхуэм гуэныхь цӏыкӏу илэжьамэ, ар гуэныхьышхуэ хъункӏэ хъунущи, мис абы теухуауэ сыт щыгъуикӏи гузавэу щытын хуей. Акӏэ дэсхэм къыхэдгъэща гугъэ, шынагъэ жыхуиӏэр хьэдисми къыхощ ар. Хьэдис дызэджэми къыхощри икӏи. Языныкъуэхэм шынагъэр нэхъ тегъэкӏуауэ щытын хуей, языныкъуэхэм гугъэр нэхъ тегъэкӏуауэ щытын хуей, языныкъуэхэм тӏури здихьу щытын хуей, языныкъуэхэм зэм мыхуэдэу, зэм мыхуэдэу жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Щӏэжра? А? Ари мыбдежым дей къыхэгъэщыпхъэ, мыбы къепхауэ щытщ ар. Нэхъыбэм шынагъэм нэхъ тещӏыхьауэ щытын хуей жызыӏэ щӏэныгъэлӏхэм я тегъэщӏапӏэр тӏэ гуэныхь зимыӏэ зыри щыӏэ. Гуэныхь зимыӏэ щыщымыӏэкӏэ дыгузэвэн хуейуэра нэхъыбэу. Дыгугъэн нэхърэ нэхъыбэу дыгузавэу дыщытын хуейуэра. Мыдрейуэ гугъэр нэхъ текӏуэу щытын хуей жызыӏэхэм я тегъэщӏапӏэр Аллахь Тэхьэлам сэ цӏыхур къызэрысщыгугъым хуэдэу сыщытси, зэрыхуейм хуэдэу къысщрегугъ, зэрыхуейм хуэдэу къызэрегупсыс, жери щыӏэ хьэдис. Мис а къызэрызэгупсысым хуэдэ дыдэу сэ къыпхущӏэкӏынущ, жиӏэурэ. Ауэдэу щыщыткӏэ, Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къыпхуищӏыну нэхъ ущыгугъыу щытмэ, ар нэхъыфӏщ, ар нэхъ тегъэкӏуауэ щытыну. Мис ар зы гупым жаӏэ. Зы гупым цӏыхур и узыншагъэ е и мыузыншагъэ теухуауэ нэхъ зэхэкӏауэ щытын хуейщ жаӏэ. Узыншагъэ нэхъ бгъэдэлъыхукӏэ шынагъэр, шынагъэм нэхъ тещӏыхьауэ и ӏуэху. Ауэ узыншагъэ щыбгъэдэмылъыжым и дей, акӏэ гуэныхьи хуэмылэжьыным зэуэдэу щыт цӏыхуми, ауэдэм дей гугъэр, гугъэм нэхъ тещӏыхьауэ Алыхьым. гущӏэгъу къысхуищӏынщ, къысхуигъэгъунщ, къабылу сӏихынщ, жиӏэу мис апхуэдэу гупсысэу щытмэ нэхъыфӏ щыӏэ. Хьэдис щыӏэ, Аллахь Тэхьэлэм нэхъыфӏкӏэ фыщыгугъыу фӏэкӏа фымылӏэж жерикӏи. Мис ар абы теухуа. Тӏури зэдихьу екӏуэкӏын хуейщ жызыӏэхэм я дэлилыр мис а аят хьэдис къэкӏуахэрэ ахэр дэ къытщыгугъыу икӏи къытщышынэу къыдбгъэдэту щытащ жиӏэу. Ауэ мо а зэхэхауэ къапщтэмэ, мис ар нэхъ ещхьщ, ар нэхъ пэгъунэгъущ пэж. Адэкӏэ, дэрс кӏуам къыхэдгъэщар Цӏыхум гуэныхь илэжь пэтрэ уепӏэкӏуэкӏ зэрымыхъунум теухуауэ и ӏуэхум. Щӏэмыхъунур цӏыхум и гуэныхьыр щхьэусыгъуэ куэдкӏэ Аллахь Тэхьэлэм къыхуигъэгъункӏэ хъунущ ара. Е къыхуэупсу занщӏэу, е нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ. Къыхуэупсу дауэ къызэрыхуигъэгъунур жыпӏэу щытмэ, къыхуэупсу Диныр къызэрыригъэщтам хуэдэу, диныр и гум къызэрилъхьам хуэдэу. Къищта иужькӏи абы темыкӏыу иӏыгъыу, къыдиӏыгъыу ар зэрыщытым хуэдэ дыдэу а гуэныхь къыӏэщӏэщӏэхэри къыхуигъэгъуну хуитщ Аллахь Тэхьэлэм. Мис ар езым къызыхуигъэнэжа ӏуэхухэм щыщщи, ар ширку щымытмэ, куфру щымыту щытмэ, сэ Сыхуитщ хуэзгъэгъуну, жери жиӏауэ щытщ Аллахь Тэхьэлэм. Ар ара. Мыдкӏэ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ цӏыхум и гуэныхьхэр къызэрыхуэгъур, е езым илэжь щхьэусыгъуэ гуэр, е езым къыхуалэжь щхьэусыгъуэ гуэр. Езым илэжьыр тобэ. Тобэ жиӏэу щытмэ, къэгъэзэжын жиӏэу цӏыхум къигъэзэжу Алыхьым бгъэдыхьэжын. Цӏыхум къигъэзэжу Алыхьым бгъэдыхьэжын. Абы теухуауэ сэ сыхуеймэ тобэ къэсхьыжын, сыхуэмеймэ къэсхьыжынкъым, жиӏэну ауэдэ ӏуэхукъым мы тобэ. Атӏэ нэмэзым, нэщӏым, сэджытым хуэдэ къабзэу унафэ къокӏуэ тобэ къэфхьыж жерикӏэ. Абы щытмэ цӏыхум езым и щхьэ и лей ирихыжыну хуиткъым. Тобэ сэ сыхуеймэ къэсхьыжын, сыхуеймэ къэсхьыжынкъым жиӏэу щытмэ, сыхуеймэ си ӏэпкълъэпкъым лей есхыжын, сыхуеймэ есхыжынкъым, жиӏэурэ. Хуит цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым лей ирихыжыну. Атӏэ Аллахь Тэхьэлэм и гӏэзабым сыхуеймэ пэщӏэзгъэувэн, сыхуеймэ пэщӏэзгъэувэнкъым, сыхуеймэ жыхьэнэмэм сыхыхьэнщи, абыкӏэ сыпшынын, сыкъыхэкӏыжын жиӏэу ауэдэ еплъыкӏэ иӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым цӏыхум. Аращи, тобэ къихьыжын хуей цӏыхум. Уеблэмэ, бегъымбар пэтрэ тобэ къихьыжу щыта. Алейхи сэлату уэсселам зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ щэм, щэм нэскӏэ тобэ къызохьыж, истигъфари сощӏ жиӏэу щытащ. Си гум зыгуэр къытрехьэри, а къабзагъэм зыгуэр къытрехьэри, мис ар къабзэ хъужын щхьэкӏэ ауэдэу къызохьыж жиӏэу щыта. Аращи тобэ псоми къэтхьыжын хуей. Тобэ цӏыхум къихьыжу щытмэ, и гуэныхьыр псори абы елъэщӏыж, абы теухуауэ къабзэ мэхъуж. Тобэм нэмыщӏ сыт щыӏэ? Истигъфар щыӏэ. Истигъфарыр сыт зиӏысыр? Тобэри ари тӏури зыӏэ. Астагъфируллах жыпӏэмэ дауэ къибгъэкӏыр? А? Тобэ къызохьыж жыпӏэмэ-щэ? Ари ара? Тобэ къызохьыж жыпӏэу щытмэ, я Аллахь, си гуэныхьыр схуэлъэщӏыж, схуэгъэкъэбзэж жыпӏэура, къабзэ схуэщӏыж. Аллахуммэ гъфир ли жыпӏэу щытмэ, я Рабби гъфир ли жыпӏэу щытмэ, я Аллахь, си гуэныхьыр схущӏэуфэ жыпӏэура, и зэран къызомыгъэкӏыж жыпӏэура. Ани схуэлъэщӏыжыпэ жыпӏэура, мис абыкӏэ зыщхьэщокӏ истигъфарымрэ тобэмрэ. Аращи, цӏыхум гуэныхь илэжьа иужькӏэ, а гуэныхьым зыгуэр кърикӏуэнкӏэ хъуну ӏэмал имыӏэу. Ар зыгуэр къримыкӏуэу къанэкъым абы. Е зыгуэр дунягъэкӏэ и мылъку гуэр, е и унагъуэ теухуауэ, е и ныбжьэгъу теухуауэ, е и бын теухуауэ, е и мылъку теухуауэ зыгуэр, зыгуэрым зэран хуэхъуну ӏэмал имыӏэу гуэныхь. Аращи, мис абы и зэран къуимыгъэкӏын щхьэ астагъфируллах жыбоӏэ, кӏэщӏу, занщӏэу зыгуэрым лъэмыӏэсын папщӏэ. Ара мис а астагъфируллахьыр ипэ иту, итӏанэ тобэ къыкӏэлъыкӏуэу къыщӏэкӏуэр. Ар зыгуэркӏэ андезымрэ гъусылымрэ ещхьщ. Андезымкӏэ ӏэпкълъэпкъым щыщ зыгуэр птхьэщӏура, зы ӏыхьэ гуэр. Ауэ тоб гъусылымкӏэ псори ботхьэщӏ, псоми нос. Арази, истигъфарыр андезым нэхъ ещхь, тобэр гъусылым нэхъ ещхь. Мис апхуэдэу зыщхьэщокӏ. Адэкӏэ цӏыхум и гуэныхь къыхуэгъункӏэ зэрыхъунухэм я щхьэусыгъуэхэм ящыщ псапэ илэжьамэ, а псапэ мо гуэныхьыр иригъэлъэщӏыжыну Алыхь Тэхьэлам. Ар Къурӏэнми къыщокӏуэ, Иннал хьэсэнат юзхибнэ сэйиат жери. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? ӏейм фӏы кӏэлъыгъакӏуи, ар абы илъэщӏыжынщ, жеӏэ. Ар абы илъэщӏыжын. Ауэ мыбдежым деж сыт гу зылъытапхъэр? Сыт хуэдэ ӏейми е сыт хуэдэ фӏыри, сыт хуэдэ ӏейми пэувынукъым. Атӏэ ӏей блэжьам хуэфэщэжу, ещхьыжу фӏы гуэр блэжьын хуей, ар абы илъэщӏыжын щхьэкӏэ, ар абы пэувыжын щхьэкӏэ. Арауэ цӏыхум гуэныхьышхуэ илэжьа, абы пэкӏуэу кӏуэри тумэн зытӏу сэдэкъэуэ ита. Алыхьым жиӏэмэ, мыр абы зыгуэр и пӏэ иувэжынщ, жерикӏэ. А? Зэщхь а тӏур зэпэувэ? Пэувэ. Аращи, мис а илэжьам зыгуэркӏэ пэгъунэгъу хуэхъуу щытын хуей. ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьауэ щыту щытмэ, гуэныхьыр ӏэпкълъэпкъкӏэ ялэжьыж псапэ гуэр ищӏэн хуейщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ ӏэпкълъэпкъкӏэ сыт длэжьыр? Нэмэз, нэщӏ, хьэж сыт хуэдэу. Мылъкукӏэ илэжьауэ щытмэ, а гуэныхьыр мылъкукӏэ псапэ гуэр къихьыжын хуейщ, псалъэм и хьэтыркӏэ сэдэкъэ гуэр хигъэкӏ. Псапэм гуэныхьыр зэрилъэщӏыжым хуэдэ дыдэу, гуэныхьми псапэр елъэщӏыждэ. Ара? Цӏыхум псапэ къихьа, а иужьи гуэныхь къихьыжа. Игъэкӏуэдыжынкӏэ хъуну а псапэр абы? Игъэкӏуэдыжынкӏэ хъуну икӏи апхуэдэ куэд ӏей щыӏэ. Абы и зы щапхъэ Зейд ибн Аркъэм жери а сахьабым и шыр зыгуэрым ирищат, уасэ гуэр хуигъэуври. Дирхьэм жиӏэр дыжьын ахъшэра? Дирхьэм дыжьын ахъшэу щийкӏэ жиӏа. А? Щийр Дэ, ауэ зэуэ къритыжынутэкъым. Зэман дэкӏмэ къызэптыжынущ жери, мис апхуэдэу шыр ирищауэ щыта дирхьэм щийкӏэ. Иужькӏэ а зрищам и дей а шы дыдэр къищэхужа щихкӏэ. Щихкӏэ къищэхужа. Мис абы и хъыбар Аишэ радиаллаху анхам щылъэӏэсыжым, а Зейд Хъыбар евгъэщӏэж, жиӏа Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу гъэзэуат ищӏахэр зэригъэкӏуэдыжар жерикӏи. Ар Аишэ и псалъэу щыӏэщ. Лӏот абы ищӏар а? А? Ищӏар сыт а? Зыхиубыдэр сыт абы ищӏар? А? Рибам хиубыдэ. Зэрыхиубыдэ щӏыкӏэ къывгурыӏуа? Хэт къыдгуригъэӏуэн? Русик къыбгурыӏуа? Дэнэ уздэщыӏауэ? Къаз пщапэ нэмыхьэтыр. Абыкӏэ нэхъ къыбгурыӏуэнкӏэ хъуну. Хэт къызгурыӏуа? А? Лӏо къэхъуар? Къэхъуар сыт къищэхужа? А? Щиблкӏэ, хьэу, щийкӏэ ищэри? Сом щитӏ къыхуищӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, сом щих иритри, сом щий кърихыжауэра. Мо шыр ауэ сытми я зэхуакум къыдыхьэри дэкӏыжауэра. Иджы ящамкӏэ къэщэхуакъым, ар абы и пӏэ къинэжа. Ара? Ахъшэм ахъшэ къригъэщӏауэ дыгъуэкӏ. Абы зэреджэ бейӏул гӏинэ, аль-гӏинэ жыхуиӏэр. А гӏинэр а гъэзэуатым пыщӏауэ къокӏуэ. Мис а гӏинэмкӏэ зым зыгуэр епщу фыдэувэжмэ, гъэзэуат ӏуэхури къэбгъэнэжмэ, жиӏэу мис апхуэдэу къокӏуэ. Мис абы ирипхауэра Аиши радиаллаху анхьа. Мыкӏэ цӏыхум езым имылэжьыгъэу атӏэ къыхуалэжьу щхьэусыгъуэ гуэркӏи къыхуэгъункӏэри хъуну, псалъэм и хьэтыркӏэ къыхуолъаӏуэ зыгуэр. Абы къыхуэлъаӏуэр мэлэӏичу щрет е цӏыху гуэру щрет. Абыкӏи. къыхуэгъуну Алыхьым жиӏэу щытмэ, и гуэныхьыр. Нэгъуэщӏу щхьэусыгъуэ щыӏэм ящыщу къыхэдгъэщар тыгъэ къыхуащӏ, къыхуэупсэ. Цӏыхум псапэ елэжьыр, я Алыхьым псапэр мыпхуэдэ си къуэшым, е си адэм, е си анэм, е мыхуэдэм тыгъэ хузощӏ, изот, жеӏэ. Хуит абы ар? А? Ар зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, къэкӏуэну абы теухуауэ. Е хьэж хуещӏ, е сэдэкъэ хует. Е и щӏыхуэ хуепшыныж, ар абы зыгуэркӏэ хеубыдэ. Мис ахэмкӏэ и гуэныхьыр къыхуэгъункӏэ хъуну. Е шэфаат къыхуохъу нэгъуэщӏ цӏыхур, ар дунеягъэкӏэ щрет, е ахърэткӏэ щрет. Дунеягъэкӏэ дауэ шэфаат узэрыхуэхъунур? А, уи гуэныхь цӏыхум къыхуэгъуну. Дугьэ хуэпщӏыну. А дугьэм хеубыдэ жэнэзыр икӏи. Жэнэзым ухэуву дугьэ хуэпщӏамэ, ар икӏи а дунеягъэ жыхуаӏэм хеубыдэ. Муслъымэн дунейм ехыжрэ и жэнэзым цӏыху плӏыщӏ хэувамэ, увауэ щыщтмэ, абыхэм я шэфаатыр Алыхьым яӏихынущ, жеӏэ. Я шэфаат хуэхъуну. Ахърэткӏэ ара, ахърэткӏэ адэр быным, быныр адэм е адэ-анэм, щӏэныгъэлӏыр иригъэджахэм, зэблагъэ, зэӏыхьлыхэр, муслъымэнхэр зыр зым зэуэдурэ шэфаат хуэхъужыну зэуэдурэ къыхощ, ауэ псомэ нэхъ иныжыр икӏи нэхъыфӏыжыр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и шэфаатыращи, Аллаху Теалэм насып тхуищӏ. Мыкӏэ а ипэ зэрыщӏэдзам къыдогъэзэжри, зыри щхьэусыгъуэ хэмылъыхыу Аллаху Теалэм цӏыхум къыхуигъэгъуну жиӏэри, ари хэлъщ ӏуэхум ар. Абы хеубыдэ гузэвэгъуэ гуэр цӏыхум къеуэлӏауэ щыщытмэ, Аллаху Теалэм къыхуигъакӏуэу къеуэлӏауэ щыщытмэ, абыкӏи къыхуэгъуну зэрыщытыр, ари мыбы хеубыдэ. Цӏыхум нэщхъеягъэ гуэр къеуэлӏа. Уеблэ къызыхэкӏар имыщӏэу зыгуэр цӏыхум къыщеуалӏэ щыӏэ. Мис ауэдэм и дей абы къримыгубжьу, абы мынэгъуэщӏу шыӏэныгъэ зыхигъэлъу щытмэ, ар и насыпура, абыкӏэ и гуэныхьыр Алыхьым къыхуигъэгъура. Ауэ къызыхэкӏари тщӏэуэ Алыхь Тэхьэлам къыщыдищӏэ, къыщытрилъхьи щыӏэщ. Ауэ ар пщӏэн щхьэкӏэ уи гуэныхьыр мащӏэу щытын хуейр, ара? Зи гуэныхьыр куэдым ищӏэнукъым ар. Гуэныхьыр куэдым дэтхэнэ гуэныхьырауэ пӏэрэ мы къызыхэкӏар жиӏэну. А? Ауэ зи мащӏэм мис мыра къызыхэкӏар жиӏэну, мис а щӏэныгъэлӏым жиӏауэ сэ си шыд дыдэмкӏэ къызощӏэ жиӏэт си гуэныхьыр. Гуэныхь къызэрысхьар, сэ щӏэзи нэгъуэщӏ зыгуэр зэрысщӏар. А и шыдым и зыщӏыкӏэ дыдэмкӏэ къызощӏэ жиӏэрат. Къыщӏищӏэр и гуэныхьыр мащӏэти арат. Дэрс кӏуам къыхэдгъэща, ауэдэ цӏыхум зыгуэр къыщыщыщӏам и дей, къыщеуэлӏам и дей, къызэреуэлӏа къудейм щхьэ Алыхьым и гуэныхьыр къыхуигъэгъу жытӏэри. Ауэ абы ищӏыӏужкӏэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъу щыту щытмэ, ар нэхъыфӏыж мэхъу. Я Алыхь псапэ схуэщӏ жиӏэу щытмэ, ар нэхъыфӏыж мэхъу. Ауэ къэгубжьмэ, абы теухуауэ Алыхьым дей нэмысын гуэр жиӏэу щытмэ, ар нэгъуэщӏ гуэр мэхъу. Мис ари къыдгурыӏуэу щытын хуей. Нэгъуэщӏу къыхэдгъэщар абы щыщщ ар икӏи къапщтэу щытмэ, мащэм и дей, кхъэм и дей цӏыхум гӏэзаб щишэчмэ абыкӏи къызэрыхуэгъунур. Пщымэ цӏыхум сыт имышэчами, абы теухуауэ абы зыгуэр дэмыкӏуэнкӏэ, абы теухуауэ зимыгъэкъэбзэжынкӏэ ӏэмал иӏэ. Адэкӏэ ахърэтми гузэвэгъуэ зыхэхуэнухэри ари щхьэусыгъуэ хъуну. Ара тӏэкӏу едгъэлея си гугъэ, ара? Зыгуэр къызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Щыӏэ. Едгъэлея. А, мис тэмэм жиӏэ. Диныр цӏыхум лъэмыӏэсауэ зыгуэр унафэ гуэр тепщӏэну ухуит. Алыхь Тэхьэлами гӏэзаб иригъэшэчынукъым, ауэдэ дыдэ дэрикӏи ди бзэм дыхуитыжын. Ауэ иджыпсту диныр зылъэмыӏэса щыӏэ, щыӏэж ауэдэ. А? А? Щыӏэ, щыӏэ, щыӏэ. Уеблэмэ дыдеи щыӏэнкӏэ хъуну. Диныр лъэӏэса жыхуиӏэр, мис а зэрыжытӏам ещхьу тэмэму зэпкърыхауэ лъэӏэсын хуей. Зэблэмышауэ, и гур щамыгъэкӏыу, диным и дахагъэ, Диныр зиӏис дыдэр, мис ар лъэӏэсам итӏанэ цӏыхум щылъэӏэсар. Армырауэ ауэ сытми щыӏэщ муслъымэн дин, Къурӏэн щыӏэ, бегъымбар щыӏэ жаӏэу, ауэ кърахьэкӏыу зыгуэр. Я кърахьэкӏым ищӏыӏужкӏэ аргуэру ар зэблэшауэ, ар мыхъумыщӏу, абы итхэр напэншэу, хьэбыршыбыру, нэгъуэщӏым иджыпсту куэд трагъэӏукӏэ муслъымэнхэм. Мис ахэр и гъусэу щытмэ, ар лъэмыӏэсам хуэдэурэ, мис апхуэдэу къапщтэу щытмэ, иджыпсту шынагъуэ ӏуэхур щытмэ, иджыпсту телевизори, нэгъуэщӏи, интернетри нэхъыбэу зытелажьэр муслъымэнхэм я гур щагъэкӏыну ара. Ауэдэу щыщыткӏэ диныр куэдым ялъэмыӏэсауэра зиӏысыр. Щалъэмыӏэсакӏэ дэри тӏэкӏу нэхъ дызыхуэсакъыжу дыщытын хуей унафэ щӏыным теухуауэ. Ауэ ар ахърэткӏэ, дауикӏи, дунеягъэкӏэ ялъэмыӏэсами, диныр къамыщтамэ, диным имыту щытмэ, ахэр диным иткъым. Ауэ ахърэткӏэ Алыхьым ещӏэ я ӏуэхур зэрыхъунур жытӏэнура. Нэгъуэщӏ сыт? Алыхьышхуэм гугъэ къэвмыхыж жыхуиӏэр теухуауэ ар цӏыхум и ныбжьым сыт хуэдэ къриубыдэу пӏэрэт? Сыту? Лӏыуэхэм я ныбжьыр бжыщӏым щӏигъуам къазэрыгуэкӏыкӏэ сыт и мыхьэнэжыр ар тебгъэпэжын? Зэримыхьэнэжыр жагъуэ зэрыдэ схуэдух аращ. Аращ-тӏэ, ар ныбжьми нэгъуэщӏым елъыта гугъэ зэи цӏыхум хихыж хъуну. Дауэдиз гуэныхь къимыхьами, сыт хуэдэ ныбжьми имытамикӏи, зэикӏи и гугъэр хихыж хъунукъым, атӏэ дауэдиз сымыщӏами, дэнэ сынэмысами къысхуигъэгъун, си тобэр сӏихын жиӏэу щытын хуей. Дэри абы тедгъэгушхуэу дыщытын хуей, дэри абы къыхуеджэфу дыщытын хуей, мис а цӏыхуищэ, цӏыху бгъущӏрэ бгъу зыукӏа къыщыкӏуам щыгъуэ. Си тобэр Алыхьым сӏихыну жиӏэу щеупщӏым щыгъуэ, ауэдиз цӏыху букӏауэ, дауэ уи тобэр Алыхьым зэрыпӏихынур, жери, мис ауэдэу. Модрей ткӏийуэ къепсэлъэжати, нтӏэ, а бгъущӏрэ бгъум уэри уакъыхэжыжынкъым, жери. Абы ихьауэ щыта, и щӏэныгъэншагъэм мыдрейри хэкӏуэдауэ щыта. Ауэ иужькӏэ нэгъуэщӏым еупщӏрикӏи, сыт щӏыпӏимыхыну Алыхьым имыгъэгъу гуэныхь зыри щыӏэкъым, жерикӏи, тобэ къригъэхьыжауэ щыта. О, ара? Ага. Иуэйс къакӏуэмэ дыгъэ хуищӏыну къелъэӏу жепӏащ. Гузэвэгъуэ лъысамэ, муслъымэныр дыгъэ ибгъэщӏыну елъэӏу. Гузэвэгъуэ къылъысамэ, сэ цӏыхур япэу езыр и щхьэ щхьэ лъэӏуэн хуей. Уэ езым уи щхьэ щхьэ узэлъаӏуэм хуэдэу зыри пхуэлъэӏуэфыну. Нтӏэ, нтӏэ, абы сынэсыну сэ. Ауэ мис ар ди щхьэм ди гум илъу щытми, а дэ езым ди щхьэ щхьэ дылъэӏуэжыну. Ар уз гуэр теухуауэ щрырет, е гузэвэгъуэ гуэр теухуауэ щрырет. Ауэ абы и гъусэу щхьэусыгъуэхэри щыӏэщи, а щхьэусыгъуэхэр сыт цӏыхум къыщӏимыгъэсэбэпыну, мис а нэгъуэщӏым дугьэ схуэщӏ жиӏэу хуитщ, хуитщ. Ауэ нэхъыфӏ, мынэхъыфӏ, ар нэгъуэщӏ. Дэ ди зэхэтыкӏэмкӏэ, дэ ди дин зехьэкӏэмкӏэ, дэ дыздынэсамкӏэ иджысту фӏыщ жыпӏэ хъуну ар. Ауэ нэгъуэщӏыпӏэ дынэсу щытмэ, уэ ухуейкъым, уэ умыгъэлъаӏуэ, уи щхьэ хуэлъаӏуэ абыкӏэ урикъужынущ жыпӏэу, мис апхуэдэу зыжепӏэнхэри щыӏэщ. Имыщӏэу илэжьам илэжьам жэуап ягъэхьэзырауэ имыщӏэр ищӏэну Аллаху Тэхьэлам ӏэмал кърита пэтрэ абы емылӏалӏэу псэуащ, апхуэдэу пхужыӏэну? Хьэуэ, пхужыӏэну. Цӏыхум ӏэмал иӏэ пэтрэ а ӏэмалыр къимыгъэсэбэпауэ щытмэ, абы щхьэусыгъуэ имыӏэжу ара? Ар зэпхащ а итӏур. Нэгъуэщӏ фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Нобэ упщӏэр фи фӏэщ хъуа зыгуэр, ауэдэу сыныщӏэупщӏэм дей занщӏэу упщӏэ къэфтыну ара? Жыӏэ. Зы испытание гуэр е зыгуэр къеуэлӏа иужь цӏыхум къэмыгубжьу абы сабыр зыхигъэлъмэ жыхуаӏэм теухуауэ. Псалъэм папщӏэ цӏыхум и гьибадэтхэр нэхъ мащӏэ хъуа сымаджэ хъури, и нэмэз теухуауэ е и нэгъуэщӏ ӏуэхухэм теухуауэ кӏэрыхуази, а зэрысымаджэм щхьэ къэмыгубжьу, ауэ а ӏуэхуфӏхэм иджы зэрыхуэмыкӏуэжым щхьэ е зыгуэпу е а губжь жыхуэпӏэ дыдэри иныкъуэм дей и гум къихьу щытмэ, ауэдэм и ӏуэхур дауэ? Мис ар тӏэкӏу абы теухуауэ къэкӏуахэр зэхихауэ щытын хуейуэра. Цӏыхур сымаджэ щыхъуам и дей, щыузыншэм щыгъуэ илэжьу щытам хуэдэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам хуетх жи. Зэрыхуэмылэжьыжым папщӏэ. Абы щытмэ узыншэу щытамэ илэжьынут ар. Щӏимылэжьыр а узым къыхэкӏкӏэ. Аращи, а уз цӏыхум къызэуэлӏар, а узыншэм и псапэм нэхъыбэ иӏэнкӏэ хъуну. Щытмэ, япэрауэ итх, ищӏа хуэдэу хуатх, етӏуанэрауэ мис а уз къеуэлӏам теухуауэ псапэ хуатх абы. Мис ахэр тӏэкӏу и нэгум щӏэту щытмэ, нэхъ абы зытриӏыгъэну, нэгъуэщӏ зыгуэри къыздишыну жригъэӏэнукъым абы жиӏэмэ. Нтӏэ, бабамэ, шы ищэри къищэхужащ жиӏам теухуауэ. Псалъэм папщӏэ машинэ зыгуэрым еща. Нэхъ лъапӏэу абы деж щыпщэхуж мыхъунур а зэман дэкӏыу хьэмэрэ? Шыра мыхъуну машинэм? Шыри машинэри псори зыщ абы. Езым мис а зэпща дыдэм дей къэпщэхужын ар нэхъыбэу зэхьэлӏар ипэ иту узэгурыӏуэныр. Ипэ иту ауэдэ гуэр къапсэлъа, ауэдэ гуэри зэрыхъужынур ищӏэу мис ауэдэу ища. Мис ара нэхъ шынагъуэр. Ауэ зыри ауэдэ игу имылъыхыу иужькӏэ ищэжу ирихьэлӏа абы. Аращи, модрей къэзыщэхухэм хуэдэ дыдэу мыбы икӏи бгъэдыхьэри къищэхужа, ар ягъэ кӏынукъым жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ, ауэ итӏанэ икӏи ухуейкъым абы, шэч хэлъ. Алхьэмдулиллахи раббил аламин.